Kia kaha rā, kei tangi a Big Ben. Ko te kaitito o tēnei waiata, ko te tipua nei ko Tuini Ngāwai. Ko Big Ben, ko taku pāpā ko Ben, Ben Pewhairangi, te hoa rangatira o, o tērā anō o ngā kaitito tohunga mō te whakairo te kupu, ko taku kōkā ko Ngoi Pewhairangi. Ko Ben te, te kaiwhakahaere o tō rātou kēnge Kutikuti Hipi. Kei te noho pupura te tokoroa a te mane whakatonga. Ki te koroua kei te hapahapa mō te 200. He nui ngā ingoa kei roto i te waiata, engari kāre i ngā ingoa ake o aua tāngata. Ko ngā ingoa kārangaranga, ko ngā ingoa kaingākau a te hunga i roto i te kēnge a Ben Peth. Ko te koroua o te pakanga tuatahi ko Tāwhai Tamepo i roto i tēnei waiata. Koia tētahi o ngā tohunga o te ao o Niu Tīreni mō te karaehe wūru. Nā reira, ina, ka, ko ērā āhuatanga ka, ka, ka puea ake i roto i tēnei waiata. I te horomona te tangata mātauranga me te whakapue. Pataranga e te ika ki te hanga o te namunamu. Kia kaha rā te tangi a Pene. Te tikanga i waiatangia mā te poi, ā, i tono atu au ki aku tīpuna o roto o Te Whānau-a-Rua me kī ngā kuia kei te ora tonu o te kapa haka o Te Hokowhitu-a-Tū. I tono atu au ki a rātou me kore e taea Hikurangi te mahi i te, i te, i te poi nei. Ka whakaae mai rāua, rātou. Ko taku mea atu ki a rātou, tāku kia noho tonu tēnei reanga kia mōhio rātou tēnei tūmomo waiata, tēnei tūmomo reo, ahakoa he waiata, waiata whakangahau i te wā i a rātou, I, i taea e mātou te, te mahi i roto i te poi, te whakaatu i ngā mahi e mahi ana i roto i te, te wuruhēti, ā, i rongo, i kite i tērā āhuatanga e hua mai nei i te kapa haka o Hikurangi ki roto o Pōneke. Tae atu hoki ki te whiowhio o, o te tangata mō te, mō te whiu i te hipi. Me kī, ko taua wheowheo i roto i te reo o Ngāti Porou. Kia kaha rā te tangi a Pene. Ka titiro! Ka titiro whakararo ki te whiti ratatia Kōrui, kōrui I te ata i te pō piki ana heke ana Pārokirokia Kia kaha rā te tangi Ko te hao o te ngākau ka warowaro tonu tēnā reo, ōna taumata i roto i tēnā whakatipuranga, i tēnā whakatipuranga, i tēnā whakatipuranga. Nō te mea, ahakoa kāre i te pērā rawa te mahi kutikuti hipi i roto o Aotearoa ināianei, nā te ruarua hoki o ngā hipi. Hoi anō, kei te mahi tonu tātou. Koirā tētahi kaupapa hāngai ki a tātou i roto i ō tātou wā kāinga, kei te mahi tonu taua mahi i runga i ō tātou whenua, ā, i ō tātou tūrangawaewae.